Маршалла ду шуьга, махкахой. Нохчийн меттан де хӀокху лаьтта тӀехь мел вехачу нохчичун деза де ду. Оцу Везачу Дала хӀара дуьне мел лаьтта нохчийн къам дахадойла, оцу къоман синбаьрччехь нохчийн мотт. Везачу Дала нохчийн маттахь хуьлуьйтийла вайн махкахь долу дахар. Нохчийн меттан де даздаран хьокъехь Нохчийн Республикан яздархойн союзан къоначу яздархойн «Синмаршо» цӀе йолчу цхьаьнакхетаралло кечдина цхьа башха совгӀат. Вайн халкъан поэт, нохчийн къоман хьехамча Арсанукаев Шайхин весетан дешнаш дӀадуьйшур ду цара. Къоьжачу вайн лаьмнийн дог кура баххьаш, вайн тогӀаш шовданаш, бӀешерийн хьаннаш. ДӀаэца тахана хьайн дола ахь уьш, дас весет деш хьуна йитина хазнаш. ДӀаэца ахь хӀинца дайша шайн цӀийца заманийн йохаллехь лардина латта. Даймохк хьайн дӀаэца, рагӀ хьан ю хӀинца, дайн весет кхочушдеш, юкъ-яхке гӀатта. Ларбе мохк, хазбе, ца еш ма ло, тӀаккха хьайн весет деш, кӀанте дӀагӀо. БӀешерийн къийсамехь са санна лардеш, тахненга кхаьчна вайнехан гӀиллакх. ДоттагӀий хилла вай вежарех тарбеш, орцанна кхайкхаза кхочуш вай хилла. Лаьмнашкахь даима дина сий ненан, воккханиг лийрина, жимачо деш гӀуллакх. РагӀ хьоьгахь ю тахана, вас ца еш дена, дӀаэца цуьнгара дай оьзда гӀиллакх. Ларде и, хазде и, ца еш ма ло, тӀаккха хьайн весет деш, кӀанте дӀало. Хазнашлахь хазна ю ненан мотт къоман, ненан мотт мел беха къам дуьсу даха. Ткъа нагахь мотт шелахь, къам лей дӀадолу, ненан мотт бицбинарг сийсазво наха. Нохчийн мотт, хьо халкъан синхазнийн хьоста, къийсамехь ларбина массо а ханна. РагӀ хӀинца хьоьгахь ю, дӀаэций, хьаста, ден весет кхочушде, къонахчо санна. Ларбе мотт, хазбе и, ца еш ма ло, тӀаккха хьайн весет деш, кӀанте дӀало.